L'option ma xedmen-ak-tt-id, ça veut dire tesɛa lmeɛna, tesɛa le rôle-nni-ines deg tilifun n dagla-nwen. Tzemrem ad tprofitim deg-s. L'option am tagi, tesɛam-tt akk deg les téléphones n dagla-nwen, tzemreḍ ad taktiviḍ kečči neɣ kemmi, surtout, surtout i dderya-nwen, i wakken ad nesseḥbiber ɣef yiẓri. Nruḥ directement ar les paramètres. Mi d-nekcem ar les paramètres, ad nruḥ à la barre de recherche, anda ara ninskri mode lecture. Voilà. Ad d-tali trois propositions, nexdem mode lecture nekkni nuḥwaǧ. Et voilà, mi d-nekcem ar da, d tagi i d l'option mode lecture, ad taktivim dagi ma tebɣam, mais dagi xaṭi. Nekkni nuḥwaǧ ad tt-nplanifier. La programmation. Définir l'heure d'activation et de désactivation du mode lecture. Voilà, d tagi nuḥwaǧ. Ma txedmem bonne lecture de nuit. Akka, teḥwaǧem la localisation. Ilaq ad sen-taktivim la localisation i wakken ad kalkulin l'heure anda i tzedɣeḍ. Nekkni ur tt-neḥwaǧ ara. Neḥwaǧ tagi. Personnaliser la période. Activer le mode lecture pour période personnalisée. Nekkni neḥwaǧ ad s-naktivi, par exemple, à 8 heures. À 20 heures, leɛca. Akka, à 20 heures. Et puis, ad tt-ndésactiver ṣṣbeḥ ɣef 6. Donc, ɣef 6, à partir n 6 d asawen ur tt-neḥwaǧ ara. Voilà, tagi d l'option n wass-agi. Ma teɛjeb-awen, abonnez, partagez akked watmaten, war timlilit.